Tzolok sa' li Santil Hu. Jun alalb'ej li xnajtob'resi rib'. Nink'oxla naq naab'al li qas qiitz'in, naab'al li komon li nareek'a lix rahil rilb'al li ralal xk'ajol li jun sut xnaw chaq li yaal, ab'anan xsik' ru xtaaqenkil li k'a'ru naxyeechi'i li ruchich'och' ut xkanab'ankil chi ixb'ej li Qaawa' Dios. Ninnaw naq chiqajunilo nokoru chi sachk sa' li qayu'am ut naqakanab' xtaaqenkil li Qaawa' Dios. Ab'anan li na'b'ej yuwa'b'ej li naxyu'ami a'in q'axal ra cho'q re. Sa' li Santil Hu li Qaawa' Dios kixjalam-uuchi li kixb'aanu jun xteepal reheb' laj Israel, a'eb' li ralal xk'ajol laj Efraín chan, jun li tenamit li sik'b'il ru xb'aan li Qaawa' Dios, ab'anan kixkanab' xtaaqenkil li Qaawa' Dios, ki'ok chi xb'aanunkil li jo'maajo'il na'leb', li xyib'aleb' ru maa'usilal li ink'a' raj xk'ulub' junaq ralal li Qaawa' Dios, malaj ink'a' raj xk'ulub' junaq li naxnaw ru li Qaawa' Dios, ut a'an li kolraqe'q chi xb'aanunkil. Li Qaawa' Dios ajwi' naraho' xch'ool chanru naq laa'o nokoosach sa' xk'ab'a' li maak. Ut re naq taqataw ru nakatinb'oq chirilb'al li capítulo 4 versículo 17 re li hu Oseas. Jo'kan ajwi', ayu ajwi' chirilb'al li capítulo 7, chixjunil li capítulo 7 na'aatinak chirix li xmaa'usilal li kinumta wi' chik kixb'aanu li ralal li Qaawa' Dios a'in. Naxye Oseas 4:17, laj Efraín xko xch'ool chirixeb' li yal k'oxlanb'il Dios. Kanab'omaq chixb'aanunkil, chan li Qaawa'. Xb'aan naq chixjunileb' li neke'b'alaq'iik neke'okje'k sa'eb' li ochoch chi elq'ak ut junch'oleb' chik li poyanam yookeb' chi elq'ak sa' b'e. Sa' li capítulo 7 naxye ajwi' naq li Qaawa' Dios naxnaw tz'aqal li junjunq reheb' xb'aanuhom li ralal xk'ajol. Ut sa' xraqik naxye qe li versículo 16, ke'web' xch'ool chirixeb' li yal k'oxlanb'il Dios. Ut chanchan tawi' naq li profeta Jeremías kixchaq'b'e sa' li hu Jeremías 31:15, Lix Rakel chan, li xna'chin chaq laj Efraín, yoo chi yaab'ak. A'in jun lix jalam-uuchinkil ru li k'a'ru yoo chi k'ulmank arin, xb'aan naq kixkanab' li Qaawa' Dios qab'ihaq li naxye. Ki'ab'iik jun xyaab' kuxej aran Ramá, yaab'ak ut tz'uyink chi numtajenaq. A' lix Rakel li yo chi yaab'ak chirixeb' li xkok'al ut ink'a' naraj q'unb'esiik xb'aan naq maak'a'eb' chik li xkok'al. Li xrahil li nareek'a junaq li na'b'ej chirixeb' li xkok'al li xe'xkanab' li Qaawa' Yos ut sa' xk'ab'a' a'an yookeb' xk'ulb'al xninqaleb' ru rahilal aran. Ma ink'a' tab'i' a'an ajwi' li naqak'ul ut li naqil anaqwan? Jar wa naqarahob'tesi xch'ool li Qaawa' Yos rik'in li qamaa'usilal. Sa' li versículo 16 ut versículo 17 li Qaawa' Dios nachaq'b'en wi' chik chi kama'in, rik'in lix rahil lix ch'ool, xb'aan naq li ralal xk'ajol naxjal lix b'e ut lix paab'aal. Ab'an li Qaawa' kixye re chi jo'ka'in, Matyaab'ak chik, a Rakel, ut maatz'eq chik lix ya'al aawu xb'aan naq tatq'ajkamuuq sa' xk'ab'a' laa k'anjel. Eb' laa walal aak'ajol te'elq chaq sa'eb' li tenamit li xik' neke'ilok reheb', chan li Qaawa'. Wank sahil oyb'enink sa'eb' li kutan chaalel. Eb' laawalal aak'ajol te'sutq'iiq chaq wi' chik sa' li xna'ajeb', chan li Qaawa'. Chirix chixjunil li qamaa'usilal li naqab'aanu, li Qaawa' Yos naxk'e qoyb'enihom xb'aan naq sa' xraqik laa'o wanqo wi' wi taqataw li qakolb'al malaj toosachq. Li Qaawa' Yos junelik yo chi qab'oqb'al, us ta jo' najtil xoo'elk ut xqakanab' li Qaawa' Yos, jo' teram li qamaa'usilal, li Qaawa' Yos naru xkuyb'al ut xsachb'al li qamaak. Li Qaawa' naxye re lix Rakel naq wanq royb'enihom. Sa' xraqik, li Qaawa' naxye sa'eb' chik li versículos 18 ut 19 yooko chi ilok sa' li hu Jeremías capítulo 31. Xwab'i chi tz'uyink laj Efraín. Laj Efraín a'an li alalb'ej sa' li k'utb'esinb'il na'leb' a'in. Xinaatij, at Qaawa', ab'an xinaatij chi kaw jo' naxk'ul junaq saaj wakax ink'a' tuulanob'resinb'il. Kanab'in chi sutq'iik, ut tinsutq'iiq wi' chik aawik'in, xb'aan naq laa'at li Qaawa' linYos, xatintz'eqtaana, at Qaawa', ab'an xinyot' linch'ool xinjal link'a'uxl, ut naq nink'e reetal linmaak, nintenteni re linch'ool. Ninxutaanak ut nasach linna'leb' xb'aaneb' li maak li xinb'aanu sa' linsaajilal. Li alalb'ej a'in xk'e chik reetal li xmaa'usilal. Xpatz' xkuyb'al li xmaak chiru li Qaawa' Yos ut yo chi suq'iik chaq rik'in li Qaawa' Yos. Ak xqaye, li Qaawa' Yos maajun reheb' li ralal xk'ajol naxtz'eqtaana. Rik'in li esilal a'in yooko chi xnawb'al naq li Qaawa' Yos naxk'e qoyb'enihom, jo' naq kixyeechi'i ut kixk'eheb' chaq re laj Efraín ut lix Gomer. Xb'aan naq li Qaawa' Yos ink'a' naxkanab' li qasik'b'al ut li qab'oqb'al, ut us ta nokooxq'us chi kaw, li rusilal ut li xrahom ink'a' neke'palto'k. Naxye li versículo 20, Laj Efraín a'an jun alalb'ej jwal loq' cho'q we laa'in. A'an li walal q'axal raaro inb'aan. Us ta ninq'us chi kaw, ab'an junelik wank sa' linch'ool. Namayok li waanm chirix. Nawil xtoq'ob'aal ru ut jwal ninra, chan li Qaawa'. Li Qaawa' Dios yo ajwi' chawaatinankil chi jo'ka'in anaqwan. Maak'oxla naq li xninqaleb' ru laamaak ut laab'aanuhom maak'a' chik xb'anol, malaj ink'a' tixkuy laamaak li Qaawa' Dios. Mare nach'inank li qach'ool ut mare ajwi' naqil chi ink'a' us eb' li jo'k'ihal li xe'xnajtob'resi rib' rik'in li Qaawa' Dios. Ab'an li Qaawa' Dios naxjultika qe sa' li qatzolb'al arin naq a'aneb' q'axal loq' tz'aqal chiru, naq a'aneb' ajwi' li ralal xk'ajol, naq naraho' ajwi' li xch'ool chirixeb' ut li q'axal narataw a'an naq te'sutq'iiq wi' chik rik'in li Qaawa' Dios. Wi yookin chawaatinankil laa'at, li yookat chixb'ayb'al laa sutq'ijik rik'in li Qaawa' Dios, maare nakak'oxla naq maak'a' chik lix kuyb'al laa maak, yot' laa ch'ool ut jal laa k'a'uxl, chawab'i laa b'oqb'al xb'aan li Qaawa' Dios ut taaqe chi anchal laa ch'ool. Maak'a' junaq li maak li ink'a' ta naru xkuyb'al li Qaawa' Dios. Ma ink'a' ta b'i' a'an jun xchaq'al ru oyb'enihom cho'q qe? Naq li Qaawa' Dios nakooxb'oq rajlal, naq us ta xqab'aanu li maa'usilal ab'anan toj yoo chi qab'oqb'al. Li Dios chi'osob'tesinq aawe. Nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.